Star FM Radio 96.6, ali la talansaba kibaaroo leŋ, ali niŋ ali baadiŋmaa Binta Koli. Janniŋ n ka duŋ kibaaroolu kono, n si a fo ali ye minnu ye ɲiŋ talansaba kibaaroo sembentuyaa, wo leŋ Gamcel, Kombo Real Estate aniŋ Smart GSM. Minnu fanaŋ ka i buloo kafu n fee, i si a je moo jamaa si i lamoyi noo ɲiŋ kibaaroolu la, a be kono Kayra FM miŋ be Kuloro, Brikama Ba Community Radio, Bansang Community Radio, Alhaji Sadio Barrow Fans Club, aniŋ i ka a fo bundaa miŋ fanaŋ ko World News. N baadiŋolu, saayiŋ teŋ n si taa kibaari kayitoo to, ŋa a karaŋ ali ye minnu be kibaaroolu kuŋo to. N be datendiŋ kibaari kayitoo miŋ na, wo leŋ Standard Newspaper la kibaari kayitoo ti. Standard Newspaper fanaŋ na kibaari kayitoo, wo le ye a safee i ko UDP patiyo, itolu le fanaŋ ye dandaraaloo dii moo la, miŋ mu ate Mai Ahmed Fatty ti, a si daha ka kumakaŋolu fo miŋ be a tinna la a niŋ ɲiŋ pati ɲoo konnanteyaa bi naa i teema. Hani kabiŋ n be kibaaroo doo fanaŋ taa la ate kibaari kayiti kiliŋo bala. I ko niŋ i taata patiyo to miŋ mu NPP ti, moo jamaa naata moo doo suutee jee ka a fo a ye ko Bai Sankare. I ko saayiŋ teŋ ate le be finti kaŋ kiitii buŋo ɲaatiliŋo tumalaa miŋ na a ye a musu lipa. N baadiŋolu, niŋ n bota wo to n be kibaaroo doo karaŋ na. Minista miŋ be marariŋ tiliŋo niŋ luwaa la karoo la, ate le fanaŋ naata a buloo coodi ɲiŋ kafoo la miŋ mu ate Inter-Party Committee ti. A ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ election bill miŋ maŋ ɲaatotaa soto, wala miŋ ye a tinna hani kabii a maŋ futa a ɲanta ka futa daameŋ, a ko wolu le fanaŋ be kuwo ɲiŋ kooma. N baadiŋolu, niŋ n bota wo to n si kibaari kayiti doo fanaŋ karaŋ ali ye miŋ ye a loŋ ko wo leŋ Foroyaa Newspaper kibaari kayitoo ti. Foroyaa Newspaper kibaari kayitoo, wo le fanaŋ ye a safee miŋ be dendiŋ ate kuuraŋ kesoo la miŋ mu COVID-19 ti. N bi naa kibaaroo doo fanaŋ karaŋ na miŋ be bala booɲoo feeyaa la, niŋ a naata Standard Newspaper fanaŋ na kibaari kayitoo bala. Standard Newspaper fanaŋ na kibaari kayitoo, wo le fanaŋ ye a safee i ko Siti Fantiyolu de ye kisikisiroo fanaŋ miŋ ke nuŋ koomanto, a naata ke feŋ ti miŋ miita tumalaa miŋ na moo doolu fanaŋ tuumeroo laata i kaŋ miŋ naata ke presidentoo ti ate GFF koomanto, i ka a fo a ye Kebe, a niŋ a la kafoolu, tuumeroo miŋ laata i kaŋ, i ko kisikisiroo fanaŋ keta nuŋ kuwo to le, anduŋ kisikisiroo ye miŋ yitandi, wo leŋ ko i maŋ duŋ kuu la. N baadiŋolu, ɲiŋ leŋ kibaaroolu kuŋo ti, niŋ n murunta naŋ n si duŋ kibaaroolu faŋ kono. Hani kabii n baadiŋolu, n be ali hakkiloo bulandi la ko ali ka i lamoyi Star FM Radio la 96.6, ali la talansaba kibaaroo leŋ, ali niŋ ali baadiŋmaa Binta Koli. Ko ŋa a karaŋ ali ye kibaaroolu kuŋo to ɲaamiŋ, saayiŋ n si duŋ kibaaroolu faŋ kono. I ko niŋ i taata patiyo to i ka a fo miŋ ye ko United Democratic Party, miŋ fanaŋ ka diyaamu i tooyaa la, niŋ i taata ate North Bank Region, saayiŋ teŋ atelu fanaŋ naata dandalaaroo dii kendeke moo la karoo la miŋ mu GMC party ɲaatonkoo ti, i ka a fo a ye Mai Ahmed Fatty. A ko Mai Ahmed Fatty a be a dandalaa la miŋ na, wo leŋ ko a ye daha wala a kana kumakaŋolu fo miŋ bi taa i la party ɲaatonkoo fanaŋ kaŋ, ate UDP party ɲaatonkoo, miŋ fanaŋ be a tinna ɲiŋ party fuloolu teema, wala miŋ be a tinna faŋ UDP patiyo aniŋ ɲiŋ Mai Ahmed Fatty, konnanteyaa fanaŋ bi naa i dammaalu fanaŋ teema. Kibaaroolu tententa ate miŋ nene keta former interior minister ti, anduŋ niŋ i ye a jiibee a diyaamuta, a ko bankoo ɲaatonkoo President Adama Barrow, Mai Fatty ko moolu maŋ ɲaŋ na i buloo coodi la a la ka a fo ko ate le faŋo naata ke moo ti miŋ loota, i si a je coalition ɲiŋ fanaŋ si janjaŋ. A ye miŋ yitandi wo la karoo la wo lem, a ko moo doolu le fanaŋ be politikoo kono minnu ye a loŋ ko i la kunnaa kiliŋ nafaa, a ko i ka wolu le jiibee, a ko wolu le fanaŋ ye President Adama Barrow, itolu le fanaŋ diyaamuta a ye, fo a ye a tinna coalition i siita kuwo miŋ na i kambenta a la puru President Barrow fanaŋ si baara a la, a ye a tinna wo faŋo maŋ naa baara wo la. Bari kabiriŋ Mai Fatty faŋo ye ɲiŋ fo, i ko a maŋ naa moo too fo, bari ɲiŋ miŋ mu Karamo Njai ti, a naata ka ke moo ti miŋ ka diyaamu North Bank Region, niŋ i taata UDP patiyo fanaŋ tooyaa la. A ye miŋ yitandi jee wo lem, a ko a maŋ ke moo kumpoo ti, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be lankeneŋ moolu to, ko ɲiŋ miŋ mu lawyer Ousainou Darboe ti, a naata ke UDP party ɲaatonkoo ti, wo le faŋo loota, a fintita nuŋ Gambia diŋolu faŋo bee kaŋ, ka a yitandi i la ko moo morondiyankoo i ko, niŋ sanji 3 wicoo siita, bankoo ɲaatonkoo President Adama Barrow, a ɲanta ka a la palaasoo fanaŋ seyi le. A ko ate Ousainou Darboe, a faŋo le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ne ko a be fintindi la kiitii buŋo ɲaatiliŋo. Hani kabii kabiriŋ ɲiŋ keta, ate tententa miŋ niŋ kibaari taalaalu fanaŋ diyaamuta, a ye miŋ yitandi i la wo leŋ. A ko ɲiŋ kumakaŋo, Ousainou faŋo la kumakaŋo leŋ. A ko bari a maŋ ke kumakaŋo ɲiŋ patiyo ɲiŋ faŋo tooyaa to. A ko ɲiŋ kumakaŋo faŋo bota wo le to. A ko moolu ɲanta ka miŋ fanaŋ faham, wo leŋ ko ɲiŋ fuloolu maŋ ke kiliŋ ti. Miŋ fanaŋ ye ɲiŋ kumakaŋo fo, aniŋ ka a fo ko ɲiŋ kumakaŋo a bota UDP patiyolu faŋo buloo kono, a ko wolu fanaŋ maŋ ke kiliŋ ti. A ko ɲiŋ miŋ mu Mai Ahmed Fatty ti, a ko i ye a buuɲaa baake, i ye a horoma. Anduŋ i maŋ lafi i ye naa i la patiyo je, a niŋ ate Mai Ahmed Fatty, i ye naa ɲoo saba kumoolu la. Wo le ye a dati ka kumoo fanaŋ fayi ɲoo kaŋ, wo le ye a dati ka ɲoo kajafi. A ko a be Mai Fatty yaamari la miŋ na, aniŋ a be a dandalaa la miŋ na, wo leŋ ko ɲiŋ kuma siifaalu minnu ye a loŋ ko i buka fo buuɲaa kono, wala nafaa fanaŋ te a la, a ko a kana wo tilii UDP la, wala ke ata, a ko a kana tilii i la ɲaatonkoo la, ɲiŋ miŋ mu lawyer Ousainou Darboe ti. A ko Gambiyanolu faŋo bee ye a loŋ ne, a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kulloo ti, ɲiŋ miŋ mu Ousainou Darboe ti, a ye a niyo faŋo laa ɲiŋ Gambia bankoo ye ɲaameŋ, i si a je ɲiŋ bankoo faŋo si a faŋ soto. A ko wo le ye a tinna ɲiŋ Gambia bankoo be daameŋ bii, a be wo loo dulaa to, kibaari kayitoolu ye a safee. A tententa ka a fo, a ko Mai fanaŋ ye ɲiŋ kumakaŋo miŋ fo, a ye miŋ yitandi wo leŋ, a lafita ka muruŋ moo kaŋ ne miŋ mu President Adama Barrow faŋo la kaŋ ti. A ko a ye wo le fanaŋ yitandi. A ko bari niŋ a tara wo fanaŋ wo lafita, aniŋ President Adama Barrow fanaŋ si ke kiliŋ ti, a ko wo baasi te a la. Bari a kana a faŋ munafa itolu la patiyo la, ka a tinna ko itolu niŋ UDP aniŋ ɲiŋ miŋ mu Mai Ahmed Fatty ti, konnanteyaa si naa dammaalu teema, danko doroŋ ate lafita ka muruŋ President Adama Barrow faŋo la patiyolu to. A tententa ka a fo, a ko Mai de i ye a buuɲaa baake, i ye a horoma. Woto ɲiŋ attaqueolu minnu fanaŋ wulindi i la ɲaatonkoo kamma, miŋ mu lawyer Ousainou Darboe ti, a ko hani a tara directly or indirectly, a ko a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ne ko a niŋ siloo fanaŋ taata. A ko ɲiŋ bankoo de, Ousainou ye kuwolu minnu ke, a ko a maŋ jari Ousainou Darboe faŋo ka finti ka a yitandi Gambia diŋolu la wala ka a saata, nte faŋo ye ɲiŋ ne ke Gambia diŋolu ye. A ko kaatu moo bee ɲaa be looriŋ kuwolu kaŋ ne, Ousainou Darboe fanaŋ ye miŋ ke. Kibaari kayitoolu fanaŋ ye a safee. A tententa ka a fo, a ko GMC party ɲaatonkoo ɲiŋ miŋ mu Mai Ahmed Fatty ti, a ko wo ɲanta ka miŋ fo Gambia diŋolu ye, a ko wo leŋ ko waati jumaa leŋ ate faŋo ye a muta, ye a sindi dulaa kiliŋ, wala ye a soroŋ, miŋ fanaŋ ye wo saabu wo leŋ ko ate be loo kaŋ ne ka ɲiŋ Gambia bankoo faŋo tanka, wala feŋo ferendi ye a loŋ ne ko a be munafaŋ feŋo naafe la Gambia diŋolu ye. A ko a lafita ɲiŋ miŋ mu Mai Ahmed Fatty ti, a ko wo faŋo si ke moo ti miŋ ye a loŋ ne ko a si wo fo. A ko kaatu i moo mutandi kuu la miŋ be dendiŋ falindiroo la, wala a loota ka a fo ko kuwo doolu minnu maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ bankoo faŋo kaŋ, kibaaroolu ye a safee. Mai tententa ka a fo, wala a tententa ka diyaamu Mai ye. A ko Mai Ahmed Fatty, a ye ɲiŋ kumakaŋo fanaŋ miŋ fo, a naata ke feŋ ti miŋ fanaŋ niŋ siloo maŋ taa, kibaari kayitoolu fanaŋ ye a safee. Hani kabii a tententa ka a fo kibaari taalaalu ye, ate miŋ mu Karamo Njai ti. Karamo Njai tententa ka a fo kibaari taalaalu ye, a ko a si miŋ fo nuŋ wo lem, moolu minnu faŋo be ko Mai Ahmed Fatty, a ko i ye miŋ miira wolu la karoo la, wo leŋ ko wolu be loo la le, wala niŋ i be kumakaŋo fo la, kumakaŋo miŋ be bo la i buloo kono, wo leŋ ka a je ko Gambia diŋolu faŋo si naa ɲoo kaŋ. Kayiroo niŋ tenkuŋo, a ko wolu buka wo kawandi siifaalu le dii la. A ko bari i ye a je, a ye ɲiŋ kumakaŋo fanaŋ miŋ fo, saka a ye a wuli UDP party ɲaatonkoo faŋo kaŋ, miŋ mu ate Ousainou Darboe ti. Hani tuma la miŋ na Mai Ahmed Fatty faŋo maŋ too fo, a ko wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ne ko ate Mister Njai, a maŋ tara kuwo ɲiŋ kooma, anduŋ a ye a loŋ ne fanaŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. A ko Mai Fatty, a be miŋ fo la a ye wo leŋ ko, a kana ɲina ko Gambia diŋolu faŋo ɲaa be looriŋ a kaŋ ne, anduŋ Mai Fatty faŋo naata ke moo ti miŋ loota kendeke ka President Adama Barrow faŋo kajafi, kabiriŋ wo kaata jii la, kabiriŋ a la sanji 3 wicoo siita. A ko woto saayiŋ teŋ, wo ye finti ka ɲiŋ kuma siifaalu fo. A ko wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko itolu faŋo maŋ a faham, bayiri niŋ i ye a jiibee Mai ye ɲiŋ kumoolu minnu fo, a ko a maŋ a laa bulu kaŋ, kibaari kayitoolu fanaŋ ye a safee. A ko moolu ɲanta ka i dahaa miŋ na, wo leŋ ko ka ɲoo kajafi. Niŋ a naata politikoo fanaŋ na karoo la, a ko itolu te soŋ na moo la miŋ ye a loŋ ne ko i la party ɲaatonkoo, ate lawyer Ousainou Darboe, i be a ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i te a buuɲaa la, i te a horoma la, wala i be kumakaŋolu fo la miŋ be a tinna la, itolu be a je la ko Mai Ahmed Fatty, wo faŋo mu i jawoo le ti, Njai fanaŋ ye ɲiŋ fo. Hani kabii a diyaamuta UDP party diŋolu ye, aniŋ UDP kanunteelu, a ko a be miŋ fo la i ye wo leŋ ko ɲiŋ kuma siifaa, a ko i ye i ɲaa kaasi a la, i kana i lamoyi a la, anduŋ i kana kacaa kuwo ɲiŋ na. A ko miŋ be kummaayaa la i ɲaa koto, wala saayiŋ teŋ miŋ ɲanta ka kummaayaa UDP party diŋolu ɲaa koto, wo leŋ ko ka a je ko niŋ December karoo siita, ɲiŋ ɲoo seeyaa karte fayoo miŋ fanaŋ ɲanta ka ke, ate ɲiŋ 2021 saŋo kono December karoo tili 4, a ko miŋ ɲanta ka kummaayaa i ɲaa koto, wo leŋ ko ɲiŋ miŋ mu lawyer Ousainou Darboe ti, a naata ke i la party ɲaatonkoo ti, i be a gaɲendi noo la ɲaameŋ, a ye taa sii State House. A ko kaatu niŋ i ye a jiibee, lawyer Darboe de, a ye kuu jamaa ke ɲiŋ bankoo ye, a ko woto ɲiŋ kumakaŋ siifaalu, sako kumoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ a laa a bulu kaŋ, moo wo moo doroŋ niŋ i ye Ousainou loŋ, i ye a loŋ ne ko a ye katakuwo ke kendeke le, ka a je ɲiŋ bankoo faŋo be daameŋ bii, a si taa jee. A ko woto moolu ka ɲiŋ kumakaŋ siifaalu minnu fo, i kana soŋ i ye i tuloo tu wo kuma siifaalu to, miŋ kummaayaata wo le ye dookuwo ke, niŋ kartee fayi waatoo siita, i ye i la ɲaatonkoo tomboŋ ate Ousainou Darboe, ka a tambindi ɲiŋ bankoo faŋo ɲaato. N baadiŋolu, ŋa ɲiŋ kibaaroo taa, ŋa a kara ali ye kibaaroolu kuŋo to. Moo doo, a naata loŋ baake ko a ka moo faasaa, miŋ mu bankoo ɲaatonkoo ti, President Adama Barrow, a la ɲiŋ patiyo miŋ mu National People's Party ti, moo jamaa fanaŋ naata patiyo miŋ fanaŋ suutee ka a fo i ko NPP. I ko saayiŋ de a be finti kaŋ kiitii buŋo ɲaato, kabiriŋ tuumeroo laata a kaŋ ko a la musoo, i ka a fo miŋ ye ko Ami Balde, a naata wo le fanaŋ lipaŋ. Anduŋ a ye a saabu faŋo wo naata baramoo doolu fanaŋ soto a baloo bala. Ɲiŋ miŋ mu Ousainou Bai Sankare ti, moo jamaa fanaŋ ye a suutee. Saayiŋ teŋ a be finti kaŋ Brikama Magistrate Court. A be finti kaŋ kiitiyo miŋ ɲaatiliŋo la, walla a be finti kaŋ joojoo miŋ ɲaatiliŋo la, wo lemu Principal Magistrate Isatou Darboe. A be finti kaŋ wo le faŋo ɲaatiliŋo la, anduŋ i ye tuumeroo miŋ fanaŋ laa a kaŋ, wo lemu tuumeri kiliŋ, wo lemu assault ti. I ye a tuume ko a la musoo, a naata a lipa le, anduŋ a ye a lipa niŋ ɲiŋ feŋo miŋ na, a ka munta newo fanaŋ naata ke feŋ ti miŋ be minindiŋ a la. Hani kabiriŋ kibaaroolu ɲiŋ fanaŋ tententa. Bayiri ko kabiriŋ kiitiyo ɲiŋ faŋ fintita kiitii buŋo ɲaatiliŋo la, miŋ fanaŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ jee ka a fo a ye ko Sub Inspector Bobo Jaaju, ɲiŋ January karoo miŋ keta January karoo tili 14, 2021 saŋo kono, a ye miŋ yitandi wo lemu Sankare, a ko a ye a la musoo lipa, i ka a fo miŋ ye ko Ami Balde. A ye a saabu faŋo a naata a barama a baloo faŋo bee bala, a ko i ye koleyaa kuwo fanaŋ naa fee woyi. I ko ɲiŋ keta daameŋ wo le faŋo be sabatiriŋ daameŋ ate Faara to tundoo kaŋ. Hani kabiriŋ a tententa, waatoo miŋ na a fintita kiitii buŋo ɲaatiliŋo la, ate Mister Sankare, i ye tuumeroolu minnu fanaŋ laa a kaŋ, a naata ɲiŋ tuumeroo fanaŋ bayi, a ko ate maŋ ke moo ti miŋ ye a musu lipa, ɲiŋ miŋ mu Ami ti. A ko woto i ye tuumeroo miŋ laa a kaŋ, ate Sankare faŋo ko a maŋ soŋ kuwo ɲiŋ na. Wo koolaa lemu kiitiyo ɲiŋ, i naata a ɲoorondi ka a samba fo January karoo tili 20, ɲiŋ February karoo m be miŋ kono, a tili 24, ɲiŋ 2021 saŋo kono. Bari hani kabiriŋ moo doo fanaŋ bi jee, miŋ ye a loŋ ne wo lemu Officer Jaaju ti, a naata diyaamu ɲiŋ kiitii buŋo fanaŋ ɲaatiliŋo la. A ko Sankare, a ye a loŋ ne ko de i ye tuumeroo miŋ laa a kaŋ, a ye ɲantoo soto puru ka beeloo fanaŋ soto. A ko bari a be daaniroo ke la, i kana beeloo fanaŋ dii a la. Kaatu a maŋ koyi niŋ a naata a la ɲiŋ musoo fanaŋ na karoo la, ɲiŋ miŋ mu Ami Balde ti, kaatu atelu fanaŋ semboo warata a ti, a si a tinna noo fanaŋ a ye a attack. A ko bari hani kabiriŋ a ye a loŋ ne ko kiitii buŋo, wo la ɲiŋ miŋ mu Sankare ti, ɲantoo be a bulu le puru i ye beeloo fanaŋ dii a la. Kaatu tuumeroo miŋ fanaŋ be laariŋ a kaŋ, tuumeri leŋ i si moo beeli noo miŋ na. Bari hani kabiriŋ, kabiriŋ tuma laa miŋ na i be ɲiŋ kuwo fanaŋ diyaamu kaŋ, magistrate faŋo naata ke moo ti miŋ ye beeloo dii ate Mister Sankare la, a ye a beeli kodoo miŋ na, wo lemu 150,000 dalasi ti. Aniŋ Gambia diŋ fula, wolu fanaŋ si kayitoolu fintindi ate kiitii buŋo ɲaatiliŋo la, miŋ faŋo naata ke kayiti ti, miŋ fanaŋ be seneyaariŋ. Wo koolaa naata siloo fanaŋ dii, ka a fo ko ɲiŋ tuumeri moo, a be a danda la a la baake, a kana soŋ a ye futa a la ɲiŋ musoo ma, walla daameŋ i ye a loŋ ne faŋo i be ɲoo fanaŋ maa la, a ko a be a daani la, walla a be ɲiŋ dandaraaroo dii la a la, wo si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ne ko a kana baara la. A ko ɲiŋ miŋ mu 10 meters ti, i si katakuwo ke kendeke, a si jamfa a la musoo la, walla miŋ mu ɲiŋ Ami Balde ti. A ko niŋ a tara fanaŋ, a kana daŋ a la musoo dammaa la, a ko a la musoo teerilu, aniŋ minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ mu a la musoo baadiŋolu ti, a ko a si jamfa i bee la. Magistrate Darboe tententa ka a fo Sankare, a ko niŋ a tara a ye ɲiŋ luwaa fanaŋ miŋ landi, niŋ Sankare fanaŋ maŋ baara a la, a ko woto a ye ɲiŋ beeloo miŋ fanaŋ dii a la, a ko beeloo ɲiŋ a bi naa buusi la a bulu le. Hani kabiriŋ a tententa ka dandaraaroo fanaŋ dii ɲiŋ musoo la miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ naata tuumeroo laa ate Sankare kaŋ. A ko musoo ɲiŋ fanaŋ, a si katakuwo ke, a kana soŋ kuwo doolu la minnu ɲanta ka ke. Hani kabiriŋ ɲiŋ dulaa kiliŋo sitifantiyo miŋ fanaŋ bi jee, a naata daaniroo ke kiitii buŋo bulu, ka a fo ko Sankare, a ye a la musoo fanaŋ na mobile fuloolu minnu fanaŋ taa a bulu, a be daaniroo fanaŋ ke la, puru kiitii buŋo fanaŋ si bundaa fanaŋ yele, i si a je ɲiŋ mobileolu fanaŋ si muruŋ. Bari kabiriŋ wo keta, ɲiŋ miŋ mu Bai Sankare ti, a naata ke moo ti miŋ maŋ soŋ wo la, a ko a te ɲiŋ mobileo faŋo murundi la. A ko kaatu ate maŋ tara nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a be ɲiŋ bankoo faŋo banta la. A ko a naata ɲiŋ mobileo saŋ kodoo miŋ na, niŋ i ye a hayma a bi taa fo 75,000 dalasi, miŋ mu ɲiŋ mobile fuloolu ti. A ko a naata a dii a la musoo la le, puru ɲoomoyoo si ke feŋ ti, miŋ ye a loŋ ne ko a si sooneyaa i dammaalu teema. A ko bari a maŋ mobileo ɲiŋ fanaŋ saŋ musoo ɲiŋ puru a si a faŋ muna faŋaa la, ka a la kambaanoolu fanaŋ kili telefunoo to. Wo koolaa fanaŋ a ko wo le ye a tinna ate fanaŋ naata ɲiŋ mobileo seize a musu bulu, anduŋ a maŋ taa mobileo ɲiŋ murundi la a la, kaatu atelu faŋo ye mobileo ɲiŋ saŋ a la kodoo la. N baadiŋolu, m bi taa domandiŋ, niŋ m murunta naŋ n si tenteŋ kibaaroolu la. Baadiŋolu, hani kabi n si tenteŋ ne ate kibaari kayiti kiliŋo la, miŋ mu Standard Newspaper la kibaari kayitoo ti. Standard Newspaper fanaŋ na kibaari kayitoo to la safee, i ko lawyer miŋ ye a loŋ ko atelu fanaŋ basiiriŋ Gaj fanaŋ tooyaa la i la ɲaatonkoo, i ka a fo a ye Abubakar Jawara. Saayiŋ teŋ atelu fanaŋ naata safeeroo ke ka a samba mooyaŋ, miŋ nene keta former Secretary General ti, anduŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee Presidential Affairs Minister, i ka a fo a ye ko Momodou Sabally. A ye safeeroo ke jee ka a fo a ye ko a be a daani la, wo la a be siloo fanaŋ yele la a ye puru a ye kumakaŋo doolu minnu fanaŋ fintindi social media, a si ɲiŋ kumakaŋolu fanaŋ bondi, ka a yitandi ko ɲiŋ kumakaŋolu a ye miŋ fo, ate faŋo la kiliyaanoo la karoo la, niŋ a maŋ ɲiŋ kumakaŋolu fanaŋ bondi, wo to a si a loŋ ko itolu fanaŋ be safeeroo ke la le, i si a je i niŋ Sabally fanaŋ, i si taa ɲoo je ate kiitii buŋo fanaŋ ɲaatiluŋo la. Leetaro wo ɲiŋ kibaari kayitoo fanaŋ buloo futata a kaŋ. Lawyer i ka a fo a ye ko Christopher, a naata safeeroo ke miŋ ye a loŋ ne ko a ye a kii ɲiŋ Momodou Sabally ye, ka a yitandi a la ko a ko siiɲaa jamaa, ate January karoo kono ɲiŋ 2020 saŋ kono, a ko a ye siiɲaa jamaa fanaŋ sii social media bundaalu minnu ye a loŋ ko Sabally faŋo ka a faŋ munafaŋ wolu la. A ka safeeroo fanaŋ ke jee, wo la a ka kumakaŋolu fanaŋ fintindi jee, minnu ye a loŋ ko tooɲaa fanaŋ maŋ tara kuwo ɲiŋ kooma. Anduŋ a ka ɲiŋ kumakaŋolu fintindi hamoo miŋ ka tara a la, wo le ɲiŋ miŋ mu Abubakar Jawara ti, a naata ke Gaj Global faŋo ɲaatonkoo ti, a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si a too fanaŋ tiɲaa. Lawyer fanaŋ naata safeeroo ke. A ko Sabally, miŋ keta January karoo tili 11, ate 2021 saŋo be ɲiŋ miŋ faŋo kono, a ko a naata safeeroo doo fanaŋ share Facebook, a la Facebook page, daameŋ ye a loŋ ne ko a ye a faŋo la kiliyaanoo la nomba ke jee, ɲiŋ miŋ mu Abubakar Jawara ti, a ye a la nataaloo faŋo ke jee. Kabiriŋ a ye nataaloo ɲiŋ faŋo ke jee, a naata a dati ka diyaamu, miŋ be dendiŋ kuwo doo fanaŋ na karoo la, miŋ mu ɲiŋ siiramaa feŋo ti, i ka a fo miŋ fanaŋ ye ko drogue. A ka munta de a hamoo mu miŋ ti, wo leŋ ko moolu fanaŋ si a miira ɲiŋ miŋ mu Jawara ti, a ka munta a daa fanaŋ be ɲiŋ drug dealing kono le. Wo koolaa le lawyer fanaŋ tententa, a ka a tandi. A ko anduŋ niŋ i ye a jiibee, a ko ate la ɲiŋ kiliyaanoo miŋ mu Abubakar Jawara ti, a ko ɲinnu miŋ mu sitifaantiyolu ti, i ye a kisikisi le kendeke. National Assembly, a ko a ka munta wolu fanaŋ ye wo la kuwo jiibee le kendeke, miŋ be dendiŋ kidoo doolu fanaŋ na karoo la. Anduŋ i ye miŋ yitandi wo leŋ ko ɲiŋ kidoo, a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ne ko i ye a naafiyaa ate Gambia bankoo kaŋ ne, bari hamoo mu nuŋ miŋ ti, wo leŋ ko i si deemoo fanaŋ ke noo ɲiŋ kidoolu la. A ko bari Sabally naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo kuwo fo haŋ baake, bari a naata finti social media ka kumakaŋolu fanaŋ fo jee, ka a fo ko Abubakar Jawara daa keta kuwo doolu to. Saayiŋ teŋ faŋo i ye a bula a be taama kaŋ a diyaata a ye ɲaameŋ, miŋ fanaŋ ye wo saabu, wo leŋ ko a niŋ bankoo ɲaatonkoo President Adama Barrow, i mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko teeri kendoolu le ti, kibaaroolu fanaŋ ye a safee. A tententa ka a fo, a ko Sabally moolu ti miŋ ye a loŋ ko a lonta baake, niŋ a naata ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ society faŋo la karoo la. A ko wo to puru wo si finti ka a fo ko a maŋ kuu loŋ ɲiŋ kuwo to, walla ka kuwolu safee minnu ye a loŋ ne ko tooɲaa fanaŋ maŋ tara kuwo ɲiŋ kooma. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ne ko a maŋ itolu kontaani, bayiri ate faŋo basiiriŋ miŋ tooyaa la, miŋ mu ate Abubakar Jawara ti, a ka munta a ka wolu faŋo too tiɲaa. A tententa ka a yitandi, a ko Sabally de, a niŋ moo doolu fanaŋ naata interview doo soto, ɲiŋ miŋ mu ate Pa Nderry Mbai ti, Freedom Radio. A ko wolu niŋ wo naata interview soto luŋo miŋ na, wo leŋ January karoo tili 20 ti, 2021 saŋo kono. A ko anduŋ kabiriŋ wo be diyaamu kaŋ jee, audio miŋ fanaŋ fintita, a ye miŋ fo jee wo leŋ ko, a ye ɲiŋ tuumeroolu minnu fanaŋ fo, a ye a bambandi kaatu a ye miŋ fo, wo leŋ ko a ko ɲiŋ miŋ mu Abubakar Jawara ti, aniŋ i ka a fo ɲiŋ miŋ fanaŋ ye ko Banta Keita. Banta Keita de fanaŋ naata ke moo ti, tuumeroo laata a kaŋ ko a daa keta kuwo doolu to, niŋ a naata miŋ be dendiŋ siiramaa feŋo la, sako miŋ fanaŋ mu drogue ti. Kabiriŋ tuma la miŋ na wo fanaŋ keta, a ko a ka munta ɲiŋ moo fuloolu a si miŋ fo noo i la kuwo to, Sabally fanaŋ ye a fo, a ko ɲiŋ moo fuloolu de mu teeri kendoolu le ti. I ye ɲoo loŋ ne, wo to a ka munta wolu le fanaŋ be dookuwo la. Kabiriŋ ɲiŋ fanaŋ keta, i ko ɲiŋ luŋo faŋo, luŋo miŋ na a keta, wo leŋ January karoo tili 8 ti, ate ɲiŋ 2021 saŋo kono. Kabiriŋ tuumeroo fanaŋ laata ɲiŋ Keita kaŋ. Bari kabiriŋ ɲiŋ kuwo fanaŋ keta, jamaanoo walla Gambia diŋolu moo jamaalu fanaŋ diyaamuta ka i la kontaanibaliyaa yitandi a la. Bari ɲiŋ miŋ mu Sabally ti, kabiriŋ tuma la miŋ na i ye a ɲininkaa fo a ka ɲiŋ kumakaŋo miŋ fo, a naata ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a koyita a ma fer, walla a ye seedoolu fanaŋ soto ɲiŋ kuwo to le. Sabally naata a la kumoo bambandi kendeke, a ko a ka ɲiŋ kumakaŋolu minnu fo, a ko feŋ ne miŋ ye a loŋ ne ko a sotota, kibaari kayitoolu ye a safee. Bari Gaj Global faŋo la ɲaatonkoo, miŋ mu ate Abubakar Jawara ti, a ye a yitandi a la lawyer, a ko kuwolu minnu fanaŋ be keeriŋ, walla Sabally ye kumakaŋo miŋ fanaŋ fintindi, niŋ a naata ate Freedom newspaper fanaŋ la, a ko ɲiŋ kumakaŋo de tooɲaa maŋ tara a kuwo kooma, a ko wo le ye a tinna i be a fo la a ye, a ye ɲiŋ kumakaŋo miŋ fanaŋ fintindi, a si muruŋ ate social media, safeeroolu fanaŋ keta daameŋ, aniŋ ɲiŋ kumakaŋolu fanaŋ fintita daameŋ, a si kumakaŋo ɲiŋ fanaŋ bayi. Anduŋ a maŋ naa daŋ wo la, a ko niŋ i taata WhatsApp, a ko i ye audio jamaalu fanaŋ fintindi, a dalita lafita ka a faŋ repeating, repeating wala ka a faŋ seŋ kaŋ, ka a fo Gambia diŋolu faŋo ko, ate be ɲiŋ kumoo miŋ fo kaŋ tooɲaa fanaŋ be a kuwo kooma. Lawyer ɲiŋ ko tooɲaa maŋ tara kuwo ɲiŋ kooma. A ko ɲiŋ miŋ mu Abubacarr Jawara ti, aniŋ ɲiŋ miŋ mu Banta Keita ti, a ko i nene maŋ dookuwo ke, anduŋ ate la ɲiŋ kiliyaanoo faŋo, a ko wo faŋo maŋ ɲiŋ loŋ. A ko anduŋ Sabally, i be dandalaaroo miŋ fanaŋ dii la a la, wo le a ye muruŋ social media, a ye ɲiŋ kumakaŋolu fanaŋ a ye i bayi, ka a yitandi ko a ye kumakaŋolu minnu fintindi, tooɲaa fanaŋ maŋ tara kuwo ɲiŋ kooma. A ko niŋ a tara wo maŋ ke, a ko wo to de itolu fanaŋ be loo dulaa taa la ɲiŋ kuwo to le, i si a je kuwo ɲiŋ faŋo si finti daameŋ ye a loŋ ne ko wo le be ke la luwaa ɲaatiliŋo ti, kibaaroolu ye a safee. Mbaadiŋolu, kibaari labaŋo, Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. Standard Newspaper kibaari kayitoo wo le fanaŋ ye a safee i ko Modou a loŋta baake, niŋ a naata julayaa niŋ safaaroo la, a naata ke badibuŋ koo ti. Anduŋ fanaŋ ka a daa ke ɲiŋ kuwo to miŋ naata ke politikoo ti. Moo jamaa ka a fo a ye ko Musa Baba Dindin Ceesay. Saayiŋ teŋ kibaaroolu fintita a la karoo la, ko atelu kafuta ɲoo kaŋ, ko atelu fanaŋ kafuta patiyo doo kaŋ, miŋ mu National People's Party ti, moo jamaa fanaŋ naata patiyo miŋ fanaŋ suutee ka a fo a ye ko NPP. A ye miŋ fo wo lem, a ko Gambianoolu, ate si miŋ fo noo ɲiŋ patiyo la karoo la, a ko wo lem President Adama Barrow wo le ɲaatonkoo ti, miŋ be looriŋ ka a je ko ɲaatotaa si naa jaŋ, yiriwaa aniŋ Gambia diŋolu si baluu kuu ɲiimaa fanaŋ landi i ye, a ko wo de wo le naata ke feŋ ti, miŋ ye a loŋ ko ate Musa Baba Dindin Jobarteh, a kafuta ɲinnu kaŋ. A ko a si miŋ fo noo wo lem ko, ate ye politikoo loŋ ne, a ye a fahaamu le baake, bayiri niŋ i ye a jiibee, kabiriŋ PPP jamaanoo, a ko ate be politikoo kono. A ko anduŋ faŋo politikoo doo, wala patiyo doo miŋ ye a loŋ ne ko i ka a fo a ye ko National Convention Party, moo jamaa fanaŋ naata patiyo miŋ fanaŋ suutee ko NCP. Patiyo ɲiŋ a wuluuta saŋo miŋ na wo le 1975 saŋo kono. Miŋ faŋo ye patiyo ɲiŋ ɲaatonkayaa nuŋ koomanto, wo naata ke moo ti aniŋ miŋ bee bota saatee kiliŋ, miŋ naata ke Badibu Salikeɲe ti, i ka a fo a ye ko Sheriff Mustapha Dibba. A ko kabiriŋ wo temboo la, ate be politikoo kono. A ko kuu jamaa le keta a ye miŋ je politikoo kono. A ko NPP jamaanoo la, a maŋ naa daŋ PPP jamaanoo la, a ko Yaya Jammeh fanaŋ na jamaanoo la, aniŋ saayiŋ teŋ. A ko bari a si miŋ fo noo Barrow faŋo moo ti, a jikita ko miŋ si ɲiŋ Gambia bankoo faŋo ɲaatonkayaa noo. Mbaadiŋolu, m bi taa domandiŋ, niŋ m murunta naŋ n si tenteŋ kibaaroolu la. Mbaadiŋolu, hani kabiŋ n si kibaari labaŋo taa le, miŋ be bo la Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, niŋ a naata kata danfoo fanaŋ na karoo la. Moo doolu fanaŋ fintita ate tooɲaa komisonoo ɲaatiliŋo la kunuŋ, anduŋ niŋ i ye a jiibee i ko a naata ke ɲaatonkoo ti kisikisiroo fanaŋ na karoo la. A ye a yitandi ɲiŋ tooɲaa komisonoo ɲaatiliŋo la, a ko ɲaatonkoolu nuŋ minnu be nuŋ ate Gambia Football Federation, i ka a fo ɲiŋ meŋ ye ko Mustapha Kebe, aniŋ minnu fanaŋ kafuta a la puru i si dookuwo ke. A ko i ye a kalamuta fanaŋ i ye wolu muta nuŋ i ye i sindi dulaa kiliŋ, miŋ si taa noo fo lookuŋ kiliŋ wala niŋ feŋ faŋo laata a kaŋ. A ko anduŋ i naata tuumeroo miŋ laa i kaŋ wo leŋ ko FIFA nene ye ɲiŋ Gambia bankoo faŋo ban le, a ka munta i ye toŋo fanaŋ laa i kaŋ sanji 6 koomanto, miŋ fanaŋ ye wo saabu wo leŋ ko, wala i ye tuumeroo miŋ laa i kaŋ, itolu le fanaŋ loota, i si a je ɲiŋ toŋo fanaŋ si laa noo ate Gambia bankoo kaŋ. Mister Kebe aniŋ minnu be nuŋ dookuwo la, i ko a duuta nuŋ baake niŋ a naata kartee fayoo fanaŋ na karoo la, miŋ keta July karoo tili 31 ate 2013 saŋo kono. Kabiriŋ tuma la miŋ ne i ko i niŋ moo doolu le fanaŋ naata ɲoo saba ɲiŋ palaasoo la, bari itolu naata gaɲee. I ko bari sitifantiyolu fanaŋ naata i muta. Waatoo miŋ na fanaŋ i ye i muta, i ye i sindi dulaa kiliŋ fanaŋ, anduŋ i ko niŋ i ye a jiibee lookuŋ jamaa fanaŋ keta ɲiŋ kuwo fanaŋ keta. Hani kabiŋ kibaaroolu tententa ka a yitandi, i ko kabiriŋ ɲiŋ faŋo keta, i ko FIFA de ye tuumeroo miŋ fanaŋ laa ate Gambia bankoo kaŋ, wo leŋ ko kuwo doolu le fanaŋ keta, mistake foloo, doolu naata a fo ko wo bota ɲiŋ kafoolu faŋo bulu, miŋ mu ate Mustapha Kebe fanaŋ niŋ a la tiimoo moolu ti. Wo mistake wolu fanaŋ naata ke, i ko moo doolu le fanaŋ pileeta, minnu ye a loŋ ko i siyo fanaŋ siyaata le puru i ye tara ɲiŋ under 20. Waatoo miŋ na wolu fanaŋ pileeta, i ko a ka munta kabiriŋ ɲiŋ fanaŋ keta, Gambia, i niŋ saatee doo fanaŋ ye footballoo miŋ ke, miŋ mu ate Liberia ti, wo keta 2014 saŋolu kono. I ko kabiriŋ ɲiŋ keta, Liberia fanaŋ naata safeeroo ke, i ye miŋ samba ate CAF, ka a yitandi i la ko kuwo doolu le keta. Kabiriŋ ɲiŋ footballoo fanaŋ be ke kaŋ aniŋ siloo maŋ taa, bayiri moolu le pileeta jee minnu ye a loŋ ko i siyo fanaŋ siyaata a ti le. Anduŋ fanaŋ i ko kabiriŋ wo keta, a ye a tinna fanaŋ i naata safeeroo ke, ka a yitandi ko Gambia bankoo i fanaŋ ye luwaa doolu fanaŋ tiɲaa. Niŋ a naata CAF ye luwaa doolu minnu fanaŋ landi footballoo fanaŋ na karoo la. Hani kabi a maŋ naa daŋ wo la. Fulanjaŋ wo leŋ, i ko i naata a kalamuta ko moo doo fanaŋ pileeta i kono. Wo nene pileeta nuŋ ɲiŋ pilee siifaa la le. Wo la a nene ɲiŋ katadamfu siifaa ke le. Bari waatoo miŋ na saayinto be finti ke kono, wo de i naata age doo le dii a la, i sanji doolu dii a la, miŋ niŋ kooma sanjoo fanaŋ maŋ kiliŋ. Kabiriŋ ɲiŋ kuwolu faŋo bee keta, i ko tuumeroo fanaŋ naata laa i kaŋ, a ye a tinna former president miŋ mu Yaya Jammeh ti, a naata siloo fanaŋ walaŋ puru ɲiŋ moolu de, i si ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i si i muta. Kabiriŋ tuma la miŋ na fanaŋ i ye i muta, i ko i naata i sindi dulaa kiliŋ. Anduŋ fanaŋ moo jamaa fanaŋ naata tuumeroo laa, ka a fo ko itolu le fanaŋ baarata ɲiŋ kuwolu la. Bari kabiriŋ tuma la miŋ na ɲiŋ fanaŋ a naata finti ate tooɲaa komisonoo ɲaatiliŋo la kunuŋ, a ye miŋ yitandi wo leŋ, a ko ate be kafoolu kono le, minnu loota ka ɲiŋ kuwo faŋo kisikisi. A ko waatoo miŋ na faŋo i ye ɲiŋ kuwo faŋo kisikisi, i naata miŋ kalamuta jee, wo leŋ ko de ɲinnu maŋ naa duŋ kuu la, a ka munta i ye i tooɲee le, i naata tuumeroo fanaŋ laa i kaŋ, ka a yitandi ko itolu le taamandiroo ke ɲaameŋ, a naata ke feŋ ti miŋ fanaŋ niŋ siloo maŋ taa. Hani kabi a tententa, wala kibaari taalaalu fanaŋ tententa, i ye moo doo fanaŋ kili, miŋ ye a loŋ ne ko i niŋ a kacaata, a nene tarata ɲiŋ kafoo fanaŋ kono. A ye miŋ yitandi i la wo leŋ, a ko kuwo si meŋ ɲaawɲarandiŋ, wala tooɲaa si miŋ ɲaawɲarandiŋ, a ko a ka ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ne ko waaɲaaroo ka ke jee. A ko kaatu itolu meeta deeriŋ ne, bari i ye a loŋ ne ko itolu maŋ duŋ kuu la. A ko a ka munta moolu le fanaŋ kafuta ɲoo kaŋ, minnu maŋ lafi itolu ka taamandiroo ke ɲaameŋ, wala itolu fanaŋ ye ɲiŋ palaasoo fanaŋ soto ɲaameŋ. A ko wolu le fanaŋ naata tuumeroo ɲiŋ fanaŋ tabi, i ye a laa i kaŋ. A ko kanuŋ kabiriŋ ɲiŋ kuwo fintita, a ko wolu ɲanta ka finti le ka a yitandi i la ko, kuwo miŋ keta itolu faŋo ye a loŋ ne ko a maŋ ke ali la fault ti, alitolu maŋ baara a la. A ko bari wolu maŋ wo ke, wolu naata bo i koto. A ko anduŋ wolu niŋ ɲiŋ CAF, aniŋ miŋ ye a loŋ ne ko wo leŋ former president Yaya Jammeh aniŋ a la mansakundaa, wolu naata ɲiŋ kuwo faŋo tabi i kamma, ka a je ko i si i muta. A ko bari miŋ faŋo kummaayaata, wo leŋ saayinteŋ ɲiŋ kuwo faŋo a tooɲaa fintita le. N baadiŋolu, m bi taa domondiŋ, niŋ n murunta naŋ, luntaŋ baa soto le miŋ ye a loŋ ko n niŋ ali ɲanta ka kacaa. Baadiŋolu, ŋa a fo nuŋ, janniŋ ka taa wo foɲondiŋo la, n ko ali ye ko ŋa luntaŋ baalu faŋo soto jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be n fee jaŋ. A si ke noo, a maŋ jari nte ye a fo ali ye jumaa le, n si a faŋo bula a ye ali kontoŋ, daamiŋ ye a loŋ ne ko moo jamaa faŋo be a kaŋ suutee la, bayiri ate moo le ti miŋ ye a loŋ ne ko Suruwaalu ka a fo miŋ, ku ko xamul dégg nga ko. Woto saayiŋ teŋ n si a fo a ye ko i bisimilla. Salute, respect ko, n baadiŋ Gambianolu, ali la boo laŋ ST Gambian Diŋ Brikama Boyo in the building. Ntolu ka na kuwo le ke. Ahaa, saayiŋ teŋ duŋ, a ye a fo, a ye moolu kontoŋ, ŋa a loŋ moo jamaa fanaŋ naata a fahaamu jumaa le be n fee jaŋ, bayiri ate leŋ sana siŋaa ti, a la stage name moo jamaa ye a suutee miŋ na, wo leŋ ST Brikama Boyo. Ŋa a kalamuta ko ate de a be feŋ doo le fanaŋ tabi kaŋ, miŋ ye a loŋ ne ko a te mee la, Gambia diŋolu fanaŋ ɲaa be loo la a kaŋ, bayiri moo jamaa le fanaŋ be kacaa kaŋ a kuwo la. N si a engage, n niŋ a ye kacaa miŋ be dendiŋ a be wo kuwo miŋ faŋ tabi kaŋ. ST, n be ɲininkaa la miŋ na foloo, n be murundi la kooma domandiŋ, bayiri ŋa a loŋ, n be murundi la kooma domandiŋ, ŋa a kalamuta ko i be feŋ ne tabi kaŋ. Bari niŋ i ye a jiibee fanaŋ social media, a maŋ mee baake, diyaamoo siyaata jee kendeke, ŋa a je le faŋ hashtag in solidarity with ST, ŋa a je le Facebook, moolu ka postolu miŋ ke, WhatsApp status, ŋa wo bee je le social media, it was all over ST. Wala moo bee ka miŋ fo wo leŋ Sana, moo bee ka miŋ fo wo leŋ ST ti. N be i ɲininkaa la, i ye a fahaamu le domandiŋ, muŋ ne ye diyaamoo siyandi nuŋ kuwo ɲiŋ to koomanto? First of all, ali ni baara for the invite. And i ka i la Mandinko breakdown ɲaameŋ, ŋa a like le, you know. A baraka. It's amazing. A baraka. Yeah, so, actually, moolu ye complication olu le soto with stadium authorities, comme moolu ye a loŋ ɲaameŋ every year, you know, n ka album olu launch at the Independence Stadium, fo ɲiŋ ne ɲanta ke la third time ti. And we had a problem of, you know, the event o faŋ ke la daameŋ this time around because, you know, like, i lafita le nuŋ ŋa a ke on the other side, outside stadium o ɲiŋ, around Lono maafaŋo la, which wasn't really favorable to us and, you know, a ye diyaamu jamaa cause because, you know, fans will, you know, that was definitely a sad news for them and all that stuff, you know. So, but finally daal, anyway, ŋa Ala tentu baake le, you know, we were able to sit and, you know, discuss, you know, with the stadium management, you know, to come to an agreement and, you know, n be pitcho ɲiŋ use la le anyway, and that's amazing, you know. Okay, alhamdulillah, bayiri ŋa a kalamuta saayiŋ ko ɲiŋ event faŋo be ke la le, niŋ a bota wo la ŋa a kalamuta i ko Dindiŋ Mansa. Ŋa a je le, year before last, i ko Saluto, last year, i ko Gambiana. But this time around, moo jamaa fanaŋ ka miŋ ɲininkaa, wo le why Dindiŋ, muŋ ne ye a tinna Dindiŋ Mansa? Because niŋ i ye a jiibee, niŋ a naata Mandinka kaŋo la, too ɲiŋ keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a foorita le. Mansa, it means something. So, i si a fo noo moo le muŋ ne ye a tinna i ko Dindiŋ Mansa? Well, ko ŋa a fo i ye ɲaameŋ, Dindiŋ Mansa, you know, a ye n na struggle as an artist le represent, you know, because comme ŋa a commencé daameŋ, you know, it was like when you start from zero, from nothing, you know, like with just a dream of, you know, doing this thing, you know, and then i ye taa fo point to miŋ ye a loŋ ko, you know, like i la bankoo moolu bee ye a loŋ fo i be i coodi la as, you know, the favorite artist in the country. You know, that storyline from nothing to something is what Dindiŋ Mansa represent. Niŋ moo jamaa ka i lamoyi i la music la, it is always like a ka feŋ ne fo. Like, story leŋ, it's either maybe moo la life, moo le baluuta story ɲiŋ na, and then you put it into the song, wala niŋ i ye a jiibee fanaŋ, a si ke noo fanaŋ, i ka denkiloolu miŋ laa, i faŋo la jaar-jaar leŋ, wala i faŋo la baluwo leŋ, because ŋa a je le last year, i ye denkiloo miŋ fintindi, miŋ be dendiŋ Baaba la leetaroo fanaŋ na karoo. We saw it, it was so emotional. A denkiloo ɲiŋ balafaa warata, anduŋ fanaŋ a denkiloo ɲiŋ fanaŋ a naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a diyaata moo jamaa la. But niŋ a naata fanaŋ n be doori la daa la, because niŋ i ye a jiibee moo doolu fanaŋ be ɲininkaaroo ke kaŋ. Muŋ ne ye a tinna ST, Gambianolu faŋo la jaloo, a ka i batu maybe 2 weeks puru a la program, wala 1 week puru a la program, a ka a start ka a la denkiloolu faŋo fintindi? Yeah, actually, you know, like, you have to understand, ka albumo bondi is not just like any other project. Yeah, and, like, people have to understand the difference between a mixtape and an album and all that stuff. M maŋ a loŋ fo i ka understand. So, albumo is the highest level of project i si miŋ bondi noo as an artist. So if you are doing that constantly, you know, it comes with a whole lot of things, you know, because i ɲanta understand that for me, it is important, you know, like, track-o la quality is important to me, you know, like, I could actually, n si taa noo studio to, n si denkiloo record noo le bii, sooma ŋa doo record, sooma ŋa a bondi, sinindi ŋa doo record like that, you know. But, you know, there are levels to this. And ndanko doroŋ, ndanko doroŋ keeri maŋ ke keeri ti nte yaa. M maŋ a loŋ fo i ka n je le, you know. So, tabiroo i ka a ye moo niŋ a jolonta, moolu faŋo ye a loŋ niŋ a jolonta le, luŋ wo luŋ ŋa tenteŋ. And besides, you know, ko ŋa a fo i ye ɲaameŋ, every year, you know, n ka albumo launch le. So, niŋ ŋa albumo launch this year, like, ɲiŋ trackolu, i fintita le just now, you know, like that. So, December loŋ n ka albumo launch, ɲiŋ trackolu, fintindi December, it is literally for the next year. M maŋ a loŋ fo i ka n feel, you know, and then, you know, before the end of the year, you have another album dropping, and this is consistent, and all the albums are just amazing. Okay, so ŋa a kalamuta fanaŋ, i ye video bondi le, I think kunuŋ wala bii, miŋ faŋo Dindiŋ Mansa ti, i ye i la albumoo faŋo toolaa miŋ na. But that aside, ŋa a kalamuta fanaŋ ko i ye denkiloo doo bondi, miŋ ye a loŋ ko Sigareetoo. Because n na friend doo ye a fo n ɲe, a ko n ɲe ko m maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna Binta, ST be denkiloo bondi la, and then a be a toolaa la Sigareetoo la. But then, m be i ɲininkaa la, what was the concept behind that? Muŋ ne ye a tinna Sigareetoo? Well, you know, comme musically, comme n ye a fo ɲaameŋ, you know, I'm not just trying to entertain moolu ye doŋ and stuff like that. I'm trying to send some message in my music as well, as much as I want to entertain people, i ye a loŋ. So, niŋ ŋa denkiloo, like, Sigareetoo, like, comme, like, what I say in the lyrics is just what, like, most of na youthsolu, you know, Gambia bankoo kaŋ is, like, most people smoke. People do, a whole lot of youths like that. But we cannot ignore that fact. So it's important we put it in the picture, but how do we put it in the picture, you know, in an entertaining, creative way, but at the same time, you know, like, you know, spreading message and information miŋ ye a loŋ ko these people might actually benefit from, you know, 'cause the song is nice, you would wanna replay it, but a ka miŋ fo fanaŋ i be wo moyi la le. So, you know, hakili bulandoo le fanaŋ mu a ti and all that stuff, you know, like enlightening all this, you know, showing out all ɲiŋ pointsolu, sigareetoo ka ɲiŋ damage miŋ bee ke moolu la and stuff, and how we are addicted and how a ka moolu stop even from, you know, domoroo and all that stuff, and, you know, like that. I think it's very important we bring these things forward, you know. Okay, n si ɲininkaa doo fanaŋ dii i la, miŋ be dendiŋ, ŋa a loŋ ne Gambia diŋolu bee ye a loŋ ne ko tooɲaa le, ST Dindiŋ Mansa, a be ke la luŋ meŋ na, wo le January karoo tili 6, ɲiŋ February karoo tili 6, ɲiŋ 2021 saŋo miŋ kono instead, bayiri niŋ i ye a jiibee a ɲanta ka ke daameŋ, wo le Bakau Independence Stadium. Ŋa a kalamuta ko tooɲaa le, Gambian artistsolu, i ka finti le, i ka i la albumolu launch, or i ka concert organize and so on. But niŋ i ye a jiibee fanaŋ, i ka moolu miŋ invite, miŋ ye a loŋ ko wolu le artistolu ti, i ɲanta ka perform. Niŋ a siyaata, janniŋ the main artist, miŋ ye a loŋ ko wolu faŋo ye event ɲiŋ organize, janniŋ a ka naa on stage, a ka a tara moo jamaa faŋo bataata, wala a ka a tara a late-ta le. Niŋ a maarii seleta maybe three or four songs or four performance, a maarii wo ka a tara fanoo keta. Gambianolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta ka finti, i ye futa Bakau miŋ be ke la artist biti luŋo, should they expect something like that from you, wala you will come with difference? Well, actually, ŋa a loŋ ne ko we will try to start the show as early as we can because niŋ i ye a calculate, you know, stadiumoo to, keebaalu be tara la jee le, I know that for sure, and i be dindiŋ doolu fanaŋ tara la jee le, minnu be tara la jee and stuff like that. So it's very important that, you know, like, ŋa early performance ke, just so that moo wo moo be jee, i ye opportunity soto to actually witness the performance, like, from the main artist, basically, you know. Okay. So, I'm not sure about the exact time m be perform la miŋ na, but I do know 2 o'clock be a tara la m be stageo kaŋ doo. Okay. ST, muŋ ne ye a tinna no gate ticket? Muŋ ne ye a tinna niŋ moolu taata bundaa to i te ticketoo saŋ noo la? Why? But because you have to deal with two things. Niŋ i taata eventoo to puru ka duŋ, i ye a loŋ ne, first you have to go and get your ticket. You know, secondly, you have to try to get in. And like, showlu maŋ tara leveloo to miŋ ye a loŋ ko m be a fo la, okay, 3000 moo le ka naa, and then we can do all the processing. Like, we expecting thousands, tens of thousands of people, you know. So, niŋ ŋa a create in a way that is easy for us, a be easy la moo bee le bulu. Let's say everybody grab their ticket, you just need to wear it on your arm. Yeah, i ye duŋ stadium fele, i ye i buloo wulindi rek, i ye i la ticketoo je, easy. Everybody just gets in. But if you have to buy ticket, you know, it's a struggle, and at the same time, you're gonna have to get in, you know, niŋ queue jampata, you know, moo doolu minnu be looriŋ kooma kooma, wolu fee te duŋ na, you know. So, wo le ka push and pull naa fee. So, we trying to get it more organized, you know, everything ye ke in order, a ye naa sooneyaa, let people go to the stadium puru ka duŋ, not to buy tickets. M maŋ a loŋ fo i ka understand. Niŋ i ko comme a ye more organized, that part, ŋa a miira ŋa a faham le, because last year ŋa a je le moo jamaa taata stade miŋ ye a loŋ ko puru i ye ticketoo faŋo soto. Moolu ka kodoo soto, i buka ticketoo saŋ noo, ticket sandulaa problemoo, exactly, you know, like that, yes. Okay, ŋa a je le ST, this time around you came with difference. A ko nte falindiroo ke kuwolu to, niŋ a naata ticketoo fanaŋ na waafoo la karoo. Baasi te a la, miŋ faŋ kummaayaata, wo le miŋ ɲanta ka ke ate ɲiŋ sibiti luŋ naa la, woto ST, waatoo fanaŋ fanaŋ na detoo kamma. N be i tentu la baake, n be i jayi la, bari janniŋ fanaŋ ka taa fo i si diyaamu moo le minaa, i ye a loŋ ko wolu le i kanunteelu ti, i be muŋ ne fo la? Well, n lafita a fo la fansolu bee ŋa i appreciate le, you know, comme, you know, through everything, ŋa a loŋ ne they are there to support me, and that means a lot because, you know, that is what keeps me going, i ye a loŋ ne. Comme artistolu, fansolu are everything. Itolu le ka i la musicolu lamoyi, itolu le ka finti i ye naa i ye i support, itolu le ka i la kuwo discuss outside, i ye a loŋ ne, and all that stuff. So, i ye a loŋ ne, we are in this together, you know, and I just wanna tell them I appreciate each and every one of them for the love and the support so far, especially ɲiŋ album timesolu kono and all that stuff. And I also wanna give special thanks to the management for doing such a great job because, you know, they are always on the job, on the grind, 24/7, even though, you know, i maŋ tara, you know, right on radio right now. Trust me, they are all about the work. And I wanna tell everybody, like, advance ticketolu grab, you know, there will be no gate tickets, you know. So grab your ticket early and then make everything easy. Ŋa kuwo gina sooneyandi. Ɲiŋ dulaa be diyaa la le, moolu be siyaa la le. Anduŋ, kuyaa wo kuma nte. N baadiŋolu, ŋa a fo ali ye ne, kabiriŋ n ko ali ye ko ŋa luŋ tambaa soto, n maŋ tara caahaŋ la, kaatu a fo n ko ɲaadii, Gambia la numéro 0, a telefoŋo be siiriŋ Feejaŋ, miŋ mu Sana Siŋaate ti, moo jamaa fanaŋ naata a fo a loŋ ka a fo a ye ko ST Brikama Boyo. N be ali tentu la baake, n be ali jayi la, ali ye waatoo miŋ fanaŋ dii moolu la, waatoo miŋ na ali be i lamoyi kaŋ ali la talaŋ saba kibaaroo la. Fo sooma, insha Allah, ali a baraka.